vous pendant les nuits blanches. Le rythme et l'évolution d'un chant intérieur s'emparent de vous. Et la mort elle-même, sans cesser d'être hideuse, surgit dans cette immensité nocturne dont la transparence évanescente, quoique illusoire, n'en demeure pas moins musicale. La tristesse de cette nuit universelle ressemble à la tristesse des musiques d'Orient. Là où le mystère de la mort prédomine, au détriment du mystère de l'amour. Je suis né dans les Carpates, au milieu des montagnes, dans un village que j'aimais énormément, Rasina. J'aimais beaucoup les paysans et surtout les tchoban, ces bergers que j'allais retrouver dans la montagne. J'avais une sorte de culte pour eux, les illettrés, les analphabètes, ceux qui n'avaient jamais ouvert un livre. Je passais mon temps à parler et à boire avec eux. Je travaillais énormément toute la semaine pour gaspiller leur paye en une nuit à boire comme des tonneaux. Ma principale ambition à cette époque était d'être meilleur qu'eux aux quilles. Quand j'ai quitté Rasina, à l'âge de 10 ans, pour aller à Sibiu, au lycée, j'ai pleuré. Mon père m'a emmené dans une voiture qu'il avait louée, tirée par un cheval. Et moi, je pleurais. Je pleurais. J'avais le pressentiment que le paradis, c'était fini. C'était la fin d'un rêve. La ruine de mon monde. J'oublierai jamais. J'ai 17 ans. Sibiu, Transylvanie. Et je termine des études de philosophie. Et pour tromper mes parents, et surtout pour me tromper moi-même, je fais semblant de travailler une terre. Je dois dire que le jargon philosophique flattait ma vanité et me faisait mépriser quiconque usait du langage normal. J'ai 17 ans, je crois en la philosophie. Et tout ce qui ne s'y rapporte pas me semble ordure, péché. Les poètes, saltimbanques, propres à l'amusement des femmelettes. L'amour, la mort, odeur nauséabonde d'un univers étranger au monde de l'esprit. Le concret, quelle tâche! Se réjouir, souffrir, quelle honte! Seule l'abstraction me paraissait palpiter. Et pour fuir la poésie, je guettais les yeux des boniches et les soupirs des grues. Un bouleversement intérieur vint mettre un terme à tout cela et ruiner tous mes projets. L'insomnie, la veille ininterrompue. L'insomnie est une lucidité vertigineuse qui convertirait le paradis en un lieu de torture. Et c'est pendant ces nuits infernales
j'ai perdu le sommeil, que j'ai compris l'inanité de la philosophie. Connaissez-vous cette sensation atroce de fondre, de perdre toute vigueur pour s'écouler tel un ruisseau, de sentir son être s'annuler dans une étrange liquéfaction et comme vidé de toute substance. Connaissez-vous ce néant sans trêve, gai, insomnie. Ne plus sentir que sa tête coupée du corps et isolée de manière hallucinatoire. Sensation de confusion absolue. Loin de l'épuisement vague et voluptueux que l'on ressent en contemplant la mer ou en se laissant aller à des rêveries mélancoliques, il s'agit là d'un épuisement qui vous consume et qui vous détruit. Ne plus être capable d'aucune distinction. Ne plus pouvoir rien tirer au clair. Ne plus rien comprendre. Aucun effort. Aucune espérance. Aucune illusion. Rien ne vous séduira plus désormais. Abasourdi par sa propre catastrophe, ou abandonné comme dans les moments de remords, c'est atteindre les limites négatives de la vie. La température extrême qui anéantira la dernière illusion. Et la vie ne résiste guère à haute température. Demain, puis demain, puis demain, jour après jour, glisse un petit pas jusqu'à la dernière syllabe du registre du temps. Et tous nos hier n'ont fait qu'éclairer le chemin de la mort poudreuse. Éteins-toi. Éteins-toi, brève chandelle. La vie n'est qu'une ombre qui passe. Un misérable acteur qui s'agite et se pavane sur la scène son heure durant, et puis qu'on n'entend plus. C'est une histoire pleine de bruit et de fureur, racontée par un idiot, et qui ne signifie rien. La bestialité de la vie m'a piétiné, écrasé, refusé toute joie. Le zèle démesuré, l'énergie folle que j'ai déployée pour briller ici-bas. Et l'envoûtement démoniaque que j'ai subi pour revêtir une auréole future. Et toute mon énergie gaspillée en vue d'un redressement vital ou d'une aurore intérieure. Tout cela s'est révélé plus faible que ce monde irrationnel qui a déversé sur moi toutes ces ressources de négativité empoisonnée. Le fait que j'existe prouve que ce monde n'a pas de sens. Quel sens pourrais-je en effet trouver dans les supplices d'un homme tourmenté et malheureux pour qui tout se résume en dernière instance au néant, et pour qui la souffrance fait la loi dans ce monde? Pourquoi un ivrogne comprend-il davantage? Parce que l'ivresse est souffrance. Pourquoi un fou voit-il davantage? Parce que la folie est souffrance. Pourquoi un solitaire sent-il davantage? Parce que
donne sa réalité au monde. Pendant des heures et des heures, je me promène la nuit dans les rues vides. Celles que hantent parfois les solitaires professionnels. Compagne idéale dans ces moments de suprême désarroi. Seul, le bordel est compatible avec la métaphysique. Demain, puis demain, Macbeth ne dormira plus. Macbeth a tué le sommeil. Assis sur un rocher, j'attendais le jour. Et lorsque la lumière surgit, elle ne vint pas d'en haut, mais des rochers alentour, comme si elle y était cachée et qu'elle attendait le matin pour apparaître. Cette transfiguration de la matière, si belle, si irréelle. Je voudrais qu'un bain de lumière surgisse de moi pour transfigurer l'univers. Un bain qui garderait le calme d'une éternité lumineuse. Il aurait la légèreté de la grâce et la chaleur d'un sourire. Je voudrais que le monde entier flotte dans ce rêve de clarté, cet enchantement de transparence. Si je pouvais, je prendrais tous les jours une forme différente de vie animale ou végétale. Je serais successivement toutes les espèces de fleurs ou végétation. Roses, épines, mauvaises herbes, arbres tropicaux aux branches tordues, algues marines ballottées par les vagues ou végétation de montagne à la merci des vents. Ou alors, oiseaux au chant mélodieux, ou prédateurs au cri strident, bêtes des forêts ou animal domestique. Je voudrais vivre toutes ces variétés dans une frénésie sauvage et inconsciente, parcourir toute la sphère de la nature, me transformer avec une grâce naïve, m'aventurer dans les nids et les grottes, les déserts et les mers, les plaines et les collines. Vivons dans l'extase de l'illimité. Aimons tout ce qui ne connaît pas de bornes. Détruisons les formes et créons le seul culte qui en soit exempt, le culte de l'illimité. De tout ce fracas-d'éléments, râle colossal, terreur, explosion, puissent les eaux déferler, les montagnes s'ébranler inexorablement, les arbres exhiber leurs racines, les animaux épouvantés déambuler jusqu'à l'épuisement. Que tous les idéaux soient déclarés nuls, les croyances débroutilles, l'art, un mensonge, la philosophie, la rigolade. Que toute forme devienne informe et que tout ce qui en ce monde possède une structure, une consistance s'effondre.
Qu'en ces moments ultimes, les hommes vivent à une telle température que tout ce que l'humanité a jamais connu, en amour, en désespoir, en haine, éclate en eux dans une explosion dévastatrice. Tous ceux qui n'ont jamais osé exprimer leur amertume par le moindre son hurleront alors dans un cœur sinistre dont les clameurs épouvantables feront trembler la terre entière. J'aime le chaos, mais j'ai peur de ces lumières. Cette nuit, j'ai été très attentif au chant du coq. Et il était si sincère, si plein d'entrain, que je ne puis concevoir qu'il ne s'adresse à personne. Et qu'il chante pour lui tout seul. Il a visiblement quelque chose à communiquer. Même si son registre est toujours le même. Et qu'il n'a pas l'air de vouloir changer de formule. N'empêche, tant de conviction doit correspondre à une réalité. Et traduire quelques messages. Il est l'ancien des anciens. Cette expression du Zohar, c'est ce qu'on a dit de mieux sur Dieu. D'où je viens, je ne saurais pas le dire. Ah, si. Je me compare à Macbeth, bien que je n'ai tué personne. Mais intérieurement, j'ai vécu ce qu'il a vécu. Et je ne lui pardonnerai jamais d'avoir dit ce qu'il m'appartenait de dire. Lorsque j'étais professeur à Brasov, j'ai pris la brusque résolution de ne m'adresser qu'à Shakespeare. Résolution claire et nette. Un tantinet démente, mais c'est comme ça. Il y avait dans la ville un café très agréable, genre café viennois. J'y allais tous les jours après déjeuner. Arrive un de mes collègues, professeur de gymnastique. Ah! Émile, puis-je m'asseoir à votre table? Attendez. Richard III. Mon royaume pour un cheval. Vous êtes Shakespeare? Enfin, Émile, vous voyez bien que non, enfin. Comment ça? Vous n'êtes pas Shakespeare? Alors, foutez-moi le camp! Et il s'en alla furieux. Alors, racontez à qui voulait bien m'entendre, j'étais devenu fou. Et oui, je suis fou. J'ai rêvé de printemps lointain, d'un soleil l'éclairant que l'écume des flots et l'oubli de ma naissance, d'un soleil ennemi du sol et de ce mal
de ne trouver partout que le désir d'être ailleurs. Le sort terrestre, qui nous l'a infligé? Qui nous a enchaînés à cette matière morose? L'arme pétrifiée contre laquelle, née du temps, nos pleurs se brisent. Alors qu'immémoriale, elle est tombée du premier frisson de Dieu. J'ai détesté les midis et les minuits de la planète. J'ai langui après un monde sans climat et sans les heures et cette peur qui les gonfle. J'ai haï les soupirs des mortels sous le volume des âges. Où est l'instant sans fin et sans désir? J'ai cherché la géographie du rien. J'ai cherché des mers inconnues et un autre soleil. Libre du scandale des rayons féconds. J'ai cherché le bercement d'un océan sceptique où se noieraient les axiomes et les îles et l'immense liquide narcotique et doux du savoir. Savoir. Peut-on concevoir Bouddha fidèle à ses vérités ainsi qu'à son palais? Peut-on être délivré vivant et propriétaire devant tant d'impostures et de fraudes? Comme il est réconfortant de contempler un mendiant. Le mendiant, lui, ne ment pas, ni ne se ment. Sa doctrine, s'il en a une, il l'incarne. Le travail, il ne l'aime pas et le prône. Comme il ne désire rien posséder, il cultive son dénuement, condition de sa liberté. Il manque de tout, il est soi, il dure. Vivre à même l'éternité, c'est vivre au jour le jour. Pour lui, les autres sont enfermés dans leurs illusions. Par sa paresse, il devient délivré, égaré dans un monde de niais et de dupes. Et par son renoncement, il en sait davantage que la plupart de nos ouvrages ésotériques. Pour nous en convaincre, il nous suffit de sortir dans la rue. Mais non, nous préférons les textes qui prônent la mendicité. Aucune expérience pratique n'accompagnant nos méditations, on ne s'étonnera pas que le dernier des clochards vaille mieux que nous. Autrefois, des solitaires se dépouillaient de tout pour s'identifier à eux-mêmes. Dans le désert, dans la rue, jouissant pareillement de leur dénuement, ils atteignaient à la suprême fortune. Ils égalaient les morts. Salamanca. En montant le chemin pour rentrer, j'ai entendu une rengaine espagnole et la nostalgie qui s'en dégageait m'a presque amené au bord des larmes.
Espagne, la nostalgie est chez elle. Toute la vie est traversée par un courant souterrain de regrets et d'appels déchirants. De lamentations chantantes, de pleurs mélodieux. Il n'y a guère qu'en Hongrie que l'on puisse en Europe rencontrer tant de nostalgie. Une âme, comme un pays, ne peut s'épanouir qu'à l'intérieur de ses propres frontières. Moi, je paie aujourd'hui pour les avoir franchis, pour m'être fait de l'indéfini une patrie, pour m'être prosterné devant des siècles qui exclurent mes ancêtres. Et le métèque, issu de quelques tribus infortunées, lui, il arpente les boulevards de l'Occident. Amoureux de patries successives, il n'en espère plus aucune. Figé dans un crépuscule intemporel, citoyen du monde, ou d'aucun monde, il est inefficace et sans nom, sans vigueur. Les peuples sans destin ne sauraient en donner un à leurs fils, qui n'ayant rien à aimer chez eux, placent leur amour ailleurs, dans d'autres contrées. D'où je viens, je ne saurais le dire. Dans les temples, je suis sans croyance. Dans les cités, sans ardeur. Près de mes semblables, sans curiosité. Sur terre, sans certitude. Comme un vandale rongé par la mélancolie, je me dirige, sans but, dépouillé de moi-même vers je ne sais quel espace, pour découvrir un Dieu abandonné, un Dieu athée, et m'endormir à l'ombre de ces derniers miracles. Je suis personne. J'ai vaincu mon nom. Ne voulant plus m'abaisser à laisser de traces. Cache ta vie, disait Épicure. Avec un pain de froment et un peu d'eau, on peut être aussi heureux que Jupiter. Cache ta vie. Le progrès nous a livrés à des contrefaçons d'infini. Un absolu sans dimension métaphysique, plongé dans la vitesse, faute de l'être, dans l'extase. Cette ferraille haletante, réplique de notre bougeotte, et ces spectres qui la manipulent, ce défilé d'automates
cette procession d'hallucinés. Sombre désespoir de spermatozoïdes arrivés à terme. Mais où vont-ils? Que cherchent-ils? Est-ce vraiment pour gagner du temps que furent inventés tous ces engins? Plus déshérités, plus démunis que le troglodyte, le civilisé n'a pas un instant à soi. Ses loisirs même sont fiévreux et oppressants. Un forçat en congé, succombant au cafard du farniente et au cauchemar des plages. Nous étions faits pour végéter, pour nous réaliser dans l'inertie et non pour nous perdre dans la vitesse. Tout bien considéré, le siècle de la fin ne sera pas le siècle le plus raffiné, ni même le plus compliqué, mais le siècle le plus pressé, celui où la civilisation, dans un élan sublime vers le pire, s'effritera dans le tourbillon qu'elle aura elle-même suscité. N'apporte de nouveau en piétinant ce qu'il y avait d'unique dans la génération précédente, selon la loi qui fait toujours prévaloir un mal nouveau sur un bien ancien. Toute conquête spirituelle ou politique implique une perte. Tout pas en avant, toute forme de dynamisme a quelque chose de satanique. Le progrès, c'est l'équivalent moderne de la chute, la version profane de la damnation. Et tous ceux qui y croient et qui en sont les promoteurs, nous tous, en définitive, qui sommes-nous sinon des réprouvés en marche, prédestinés à l'immonde, à ces machines, à ces villes, à ces écrans dont seul un désastre exhaustif pourrait nous débarrasser. Le progrès! Mais qui de bonne foi saurait choisir entre l'âge de pierre et celui des outils modernes, aussi près du singe dans l'un comme dans l'autre? Nous escaladons les nuages pour les mêmes motifs. Et nous grimpions aux arbres. Le troglodyte qui tremblait d'effroi dans les cavernes tremble encore d'effroi dans les gratte-ciel. Le capital de malheur est resté intact à travers les âges. Cependant, nous avons un avantage sur nos ancêtres, celui d'avoir mieux placé ce capital, parce que mieux organisé notre désastre. Tout ce qui est vrai en moi vient des timidités de ma jeunesse. Ce que jeune, j'ai pu souffrir à cause d'elle. J'aimais en secret une jeune fille de Sibiu. Elle avait 15 ans, j'en avais 16. Sheila Skian. Pour rien au monde, je n'aurais osé lui adresser la parole. Ma famille connaissait la sienne. J'aurais eu des occasions de l'approcher. Mais cela dépassait mes forces. Pendant des mois, j'ai vécu des tourments d'enfer. Et un jour,
dans les environs de Sibiu, en pleine forêt où j'étais avec mon frère, j'aperçois cette jeune fille. Avec un camarade d'école, le plus antipathique de tous. Ah, la honte. Un coup à peine supportable. J'ai commencé par m'éloigner de la fille, par la mépriser. Et finalement, la haïr. Des années de complète solitude s'ensuivirent. Mais ce moment a décidé de tout mon avenir. Et encore maintenant, il me fait mal. Je me rappelle, lorsque le jeune couple passait, je lisais Shakespeare. Je donnerais beaucoup pour savoir quelle pièce. Impossible de m'en souvenir. Talamanca. Aller une dernière fois contempler le couchant. Personne alentour. Le silence. Le ciel. La mer. Ibiza en face. Et fredonner quelques lamentations hongroises qui m'ont l'air de s'accorder à tous les paysages. Le monde s'est fané à la périphérie du cœur et l'esprit gît dans les nuits dormantes. L'univers dispense son sourire apeuré dans lequel je distingue, symbole de vie, un ange cannibale. Tout me blesse et le paradis me semble brutal. Chaque contact m'atteint comme la chute d'un rocher. Et le reflet des étoiles dans les yeux d'une vierge me fait mal. Les fleurs répandent leur parfum, mais le lys n'est pas assez pur pour un cœur qui fuit. Seul le rêve de bonheur d'un ange pourrait offrir un lit à son bercement astral. On pose son front sur un sein et l'on s'expatrie avec toute la terre. Savons-nous entendre alors la mélodie secrète de chaque rose? Écoutez un sourire. Les yeux peuvent-ils voir s'il s'élève une musique lointaine et douce? Quels sons fusent des regards et meurent dans l'ombre lointaine du cœur? Entends-tu les pleurs éthérés d'un monde caché? On dirait que les fleurs se sont arrachées les racines du cœur et tu es resté seul avec leurs soupirs. Qui te guérira de toi-même? Qui pousserait la générosité jusqu'au sacrifice pour assumer ta mélancolie? Quelle âme pure, désireuse de rêve, de malheur, risquerait de porter un fardeau qu'elle ne saurait pressentir? Pourrais-tu te libérer de tes poisons en respirant le printemps d'une jeunesse défunte? Ou bien ternir des yeux innocents du poids de la tristesse?
dans la chair lucide, la sève s'engourdit, et les yeux éteints se rallument dans une offrande automnale, cueillie par les pâleurs de l'amour. Je vis parce que les montagnes ne savent pas rire. Les vers de terre chanter.
metteuse en scène. Voilà, merci à eux. Bravo.